Helo I chi, rwan. Am y 5 wythnos nesaf, mi fydd Iwan a Fina yn edrych yn ôl ar wersi cariad at iaith y llynedd. Ie, os ydych chi neu rhywun ydych chi'n nabod eisiau dysgu Cymraeg neu eisiau rhywfaint o adolygu revision, dyma'r gyfres I chi. Ie, ond cyn I ni gamu i'r stafell ddosbarth, beth am I ni atgoffa'n hynna'n pwy oedd yn dysgwyr ni llynedd? Pogydd ydi Ludo, yn wreiddiol o Ffranc, ond yn byw yn Llandysul gyda'i deulu. Draw yn Portsmouth oedd Sarah yn byw. We bought a house in Wales, near Dolgellu, just for the love of the area, the country, the mountains. Dwi isio dysgu Cymraeg achos byddai'n byw in Wales in a couple of years. A dyma Daniel o Wrexham yn wreiddiol, ond yn byw yn Sir Fôn erbyn hyn. I'd really like to speak to Steffan and my father-in-law in Welsh, and I just can't get past that barrier, and I just feel that Cariad iaith would give me the confidence to just go, oh, I can do it in front of everyone else, why can't I do it for them? Gŵr o Bort Talbot ydi Ryan Quick, neu Taffman. Well, I want to be fluent for my boy. All right. Because he's going to be 1 on Friday. And I want him to go to Welsh school, and I want him to have everything that I didn't when it comes to the Welsh language. I don't want him to be 29 learning Welsh. I want him to have it, and I want to be able to speak to him and, you know, keep it in the house. A dyma Cisa o Ddimbych. There's a whole world I feel like I'm missing out on in the shows that we go to, the local shows and the Royal Welsh. Maen nhw siarad Cymraeg all of the time. Felly dwi'n really looking forward to surprising them with a Cymraeg. Ac athrawes o Gastell Nedd ydi Liz. OK, right. Atebwch yn Gymraeg, ysgwelwch yn dde. Sefwch. Da iawn. Jade, Brittany. I can't wait to basically just get immersed in the language, and it's 4 hours of lessons a day, so I know they're going to be broken up, but I think just that constant speaking and constant lessons, I think might help me to gain confidence in speaking on a more regular basis. Trafael iaith y byd ei lerau hyd. Roedd gynnon ni hefyd Alun o Brestatyn. Bydd glaswell dros fy llwybrau gyd, cyn delwydd I Gymru'n ôl. Dwi'n wrth fy modd yn dysgu Cymraeg. And although I've always felt 100% Welsh, now I'm learning the language. I just feel the language and the culture and my roots are so intertwined. It's more than a language to me. It's my history, my background. Tom o Gaerdydd. Dwi'n siarad efo fy nghariad a ei ffrindiau hun. I speak with the girlfriend and her friends. And they have to go slower for me. They have to turn to English for me. I'd like to be able to be fluent. A Gail o Sir Benfro. Mae un mab o'r enw Edwards, a mae e'n 6 oed. Mae un merch hefyd, Hazel, a mae hi'n 4 oed. Maen nhw'n siarad dim ond Cymraeg yn yr ysgol. So, felly, rhaid I fi ymarfer, acos I need to know what they're saying. You don't want them to hide anything from Mum. No. Yeah. Ond nid y lleia, Cipolwg o Tonga. So, method I see, maybe it's a good idea for me to learn Welsh so I can fit into the family. With the family? Well, yeah, with the family. It's not only the family, with the friends as well. A
dyna ni wedi cael cyfarfod yn dysgwyr ni. Oedden nhw'n griw neis yn Neis dod. iawn. Rwan ta, y dull dysgu, teaching method, oedden ni'n ddefnyddio ar y cwrs oedd dad awgrymeg, di-suggestipedia. Felly, Ioan, beth ydy dad awgrymeg? Wel, mae e'n dod o Fwlgaria, a beth ydy o ydy ffordd o gael pobl i ddysgu llawer iawn mewn cyfnod byr. Yn lle pan ydych chi'n dysgu iaith, rhoi tipyn bach o iaith i bobl bob gwas, ydych chi'n rhoi popeth yn y wers gyntaf. Ydych chi'n rhoi 1,300 o eiriau, y gramadeg i gyd yn y wers gyntaf, a ydych chi jyst yn neud o fel, yr awgrym, the suggestion ydy, wel, mae hyn yn hawdd. Ac felly mae dysgwyr yn mynd, it's fair cop, a maen nhw jyst yn dysgu Cymraeg. A mae o'n gweithio. Mae o'n gweithio. Ac rhan arall o'r dull ydy bod y dysgwyr yn cymryd rhyw hunaniaeth newydd, a new identity, fel alter ego mewn ffordd. Pam dyn ni'n gwneud? Wel, mae fel Clark Kent y Superman, felly ti'n troi mewn y superhero yma pan ti'n dysgu Cymraeg. A'r peth ydy, efo enwau Cymraeg fel Brychan ap Llawarch o Ddimbych chwaraewr snwcer, maen nhw mor Gymraeg, maen nhw'n wirion sili o Gymraeg, maen nhw mor Gymraeg, dych chi'n teimlo fel bod chi yn siarad Cymraeg cyn dechrau. Mae o fel pobl sydd yn rhedeg, sy'n sprintio yn yr Olympics. Mae nhw'n dychmygu i hunain yn croesi'r llinell cyn dechrau. Felly mae o'n paratoi i ennill y ras. Ffordd arall iddyn nhw deimlo fel siaradwyr Cymraeg mewn ffordd. A dyma y cymeriadau, characters, nath yn dysgwyr ni i dewis. Pwy sy'n gyda ni fan hyn? Hedd ap Dafydd. Hedd ap Dafydd. Ie, o lle? O fynydd isa. O fynydd isa. A be di dy waith di Hedd ap Dafydd? Gwyddonydd, dwi. Gwyddonydd, scientist, gwyddonydd. Hedd ap Dafydd o... Wel, croeso mawr i Hedd. Ie, croeso Hedd. So, Hedd ap Dafydd o fynydd isa, gwyddonydd. Gwych. Ia, fel bod ni'n gwybod pwy ydych chi. Fel bod ni'n cofio. Pwy sy'n fan hyn? Myfanwy Evans de Jones. Dechones, achos mae'n pat i gwybod. Myfanwy Evans Dechones. Myfanwy Evans Dechones, ie. O lle? O Drefelyn. O Drefelyn ym Mhatagonia. Ie, am siarad Cymraeg o Sbaen. A beth i dy waith di? Gofodwraig. Gofodwraig. Space Woman. Gofodwraig. Wel, croeso mawr! Reit, ac pwy sydd fan hyn? Chynanda, Dwynwen Clwyd. Wel, gai ddeud, ti'n edrych yn... I can't say my name. Yeah, fi Dwynwen, yeah. So, the lips, the pouting lips. Dwynwen Clwyd. Oh, it's did, yeah. Dwynwen Clwyd. O, Dwynwen Clwyd. Yeah. O, Pantamwyn. It's the trwyn. See, dydwch trwyn, nose, trwyn. Trwyn and pinch your nose. Trwyn. Dwynwen. I am going to speak like that already. Dwynwen, yeah. O Bantamwyn. Pantamwyn. Okay, a beth ydy gwaith? Athrawes. Erio. Julio. Athrawes. Julio. Clap mawr i. A pwy sydd fan hyn? Dewi Llywelyn Rodriguez. Dewi Llywelyn Rodriguez? Ie, o lle? O Drelew. O Drelew, Matagonia, ie. Ac be di dy waith di? Gwrw oes newydd. Gwrw oes newydd, ie. Wel, mae gan y boi. Wel, croeso mawr. Diolch yn fawr. Dewi Llywelyn Rodriguez, reit, da iawn. A fan hyn, pwy sy'n fan hyn? Irfon Ifans. Ac o lle wyt ti'n dod, Irfon? O Lanfair Fechan. A be di dy waith di? Deifewr proffesiynol. Deifwr proffesiynol. Da iawn, ia, ydych chi'n cofio hynny o'r trwyddaethau, ia? Clap mawr i Irfon, da
Esyll llwyd. Esyllt llwyd, wel, ac o lle wyt ti'n dod esyllt? O allt y melyd. O allt melyd, a be di dy waith di? Llawfeddyg, dwi. Llawfeddyg, gwych. Wel, clap mawr i esyllt llwyd. Da iawn, oce. A pwy sydd fan hyn? Gethin Arthur. Gethin Arthur. Ac o lle wyt ti'n dod, Gethin? O Bwrdd Madog. O Bwrdd Madog, i fyny yn y gogledd. A be di dy waith? Ie, So, a be di dy waith di, Gethin? Cyfieithydd. Cyfieithydd, y translator. Cyfieithydd, wach! Croes yma! Da iawn, a pwy sy'n fan hyn? Fion Griffin. Fion Griffith. Ac o lle wyt ti'n dod, Fion? O Drefynon. O Drefynon, a fun place. Ac, so Fion Griffith o Drefynon, a... Hyffordd Wraig. Hyffordd Wraig Ffitrwydd, ie? Hyffordd Wraig Ffitrwydd. Hyffordd Wraig Ffitrwydd, a clap mawr i Fion! Reit, iawn, oce. Ac wedyn, fan hyn, pwy sy'n fan hyn? Hawys Awen dwi. Hawys Awen. Waw. Hawys Awen. O? O Drelawnyd. O Drelawnyd. A be di dy waith di, Hawys? Awdres llyfrau detective. Awdures, llyfrau detective. Yeah. Awdures, llyfrau... Wel, clap mawr! Ac yn olaf? Eirian Taylor. Eirian Taylor, with the jutting jaw. Eirian Taylor. O lle Eirian? O? Fanceinion. O Fanceinion. Ac be di dy waith di? Asianteithio. Asianteithio. Wel, croeso mawr i Eirian. Rwan ta, mi oedd yn dysgwyr ni i gyd ar lefelau gwahanol yn dechrau yn doedden. Ond oedden nhw gyd yna yn cefnogi i gilydd a pha ffordd well o ddod o pawb at ei gilydd, ond efo can fach, ynde? Pam da ni'n canu gymaint yn y dosbarth? Wel, mae canu yn ffordd dda iawn o gael pobl i ymlacio yn un peth, ond hefyd mae'n dda iawn ar gyfer dysgu iaith, ac mae'n haws dysgu iaith os oes yna gerddoriaeth o rhythm yn mynd hefo hi, na just iaith ar ei phen ei hun. Dyn ni gyd yn cofio fel can ar y radio, dyn ni ddim yn gwrando ar y gan yn y cefndir, a cyn mo hir, dyn ni'n gwybod y geiriau. Mae e jyst yn mynd i mewn trwy'r rhan yna o'r ymenydd sy'n delio gyda cherddoriaeth. Ydy, rwan ta. Beth am i ni gael can fach, a gallwch chi ddilyn efo is-deitlau, iawn? Mwynhewch a canwch, fel bod neb yn gwrando nac yn gwylio. A welwn i chi ar ôl yr egwyl. O'n i'n meddwl, we'd sing a little song about lawr ar lan y môr. Down on the beach, iawn? Felly, i ddechrau, mi gwrddais i a merch fach fel, so mi gwrddais i cwrdd, neis cwrdd â chi, nice to meet you. I met merch fach fel... Beautiful, pretty little girl, iawn? Mi gwrddais i a merch fach fel... Ble? We? Lawr ar lan y môr. Lawr ar lan y môr. Lawr ar lan y môr. Mi gwrddais i a merch fach fel ble? Lawr ar lan y môr. Lawr ar lan y môr. OK, perfect. Chorus. O, rwy'n dy garu di. O, rwy'n dy garu di. Yr enedd ar lan y môr. O, rwy'n dy garu di. O, rwy'n dy garu di. Yr enedd ar lan y môr. Oh, I'm liking the chorus! Yeah, ar ddesad. Iawn te. Felly, ar eich traed. OK, o'r top, iawn? 1, 2, 3. Mi gwrddais i a merch fach fel